Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq dèni rá tiqkvt pvlacè nònggùn lushø̀nlv́m Gvray mòngkà jø̀mciq nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 1 ciq kèní 6 ciq vdùng taqkèní íe. Wàr dvciq vsvng dvba nò we. Yesu nø vrá tiqkvt júrøt chø̀m svng gongá mì nìnø wàr tiqpa dvciq we vsvng tiq gǿ weyv́ng v̄l dàe. Narni taq ang svng Yesuí dvban daqò ma wa nø ang svng cèlv́m rvt angmaqí dvjà mòe. Yesuí wàr tiqpa dvciq pè svng vsvng kaq èdi nø èrip lung a lò nø angí angmaq svng narni taq bv̀nlì shvlá rì mø̀íni bv̀nlì mvgv́m rì wàlv́m gø̀nshaq shvlutlv́m mø̀íni gø̀nshaq shvmv́nglv́m kapv̀n wá dvráe ma wa rø tnò nìgø angmaq dø màwá v̄le. Angmaq nøt zā rvt Yesu nøt yòr nø shv̀mná mvgø̀r sórí gòrhøm angmaq svng yà ngò dá ngí we pè svng nà wàr èzúshì long a lòe. Wela ngí ang wàr zúshì lú ngì kvt wápā nvng tiqdvchá ni vrǿng lashv̀ng vtv́ng lú ngì. Weyv́ng kèní Parisherì búngá mì nø ang svng kadøwa shvmv́nglv́m gvcvt vjø̄ nò nø wela ngí ni Herod mvdò nvng vrashìe. Vpǿí we nvmchvng maq narni taq ínìgø shaqcv̀m we tiqdá vsvng rìò gø̀nshaq shvlut we bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì lúnlv́m rvt shvdǿme. Shvngbeí Gvray mòngzv̀ròng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng pàmvrá.